Mae eleni'n amlwg yn fod yn flwyddyn hollol wahanol i'r arfer. Fel llywydd ymcybe eleni, fel arfer swn i'n gweithio chi i ymuno mewn digwyddiadau a i joio chi'n y Brifysgol, ond eleni fi'n gweithio chi fod yn gyfrifol a fod yn diogel. Mae pobl yn barod yn chwilio am rheswm i roi bai ar fyfyrwyr am y cynnydd mewn achosion o Covid, a fel myfyrwyr y cymuned mae gen i dyletswydd i stopio hynna rhag digwydd. Mae rhaid ni fod bach mwy ddiogel a cymryd cyfrifoldeb dros ein iechyd ni a fod ychydig fwy strict dros y rheolau iechyd. Ein fod ni mewn pandemig, dwi ddim yn meddwl bod ni ddim yn gallu cael hwyl. Jyst mae rhaid ni fod bach fwy gyfrifol dros y rheolau yn bellau'n cymdeithasol. Mae rhaid ni fod gyfrifol am ein hun, ond hefyd dros pawb arall hefyd, dros ein ffrindiau cwrs, y pobl ni'n byw efo, a hefyd y gymuned ehangach yma ym Bangor. Fel arweinydd myfyrwyr, dwi wedi bod yn gweithio'n agos iawn efo'r Brifysgol dros y haf, i gweld y gwaith caled maen nhw wedi bod yn rhoi mewn i'n lle, er mwyn sicrhau bod popeth yn ddiogel wrth i myfyrwyr dychwelyd i campws. Mae'n adeiladau i gyd wedi addasu llawer yn mwyn sicrhau bod diogelwch myfyrwyr yn sicr o fod yn ei le. Bod pethau'n edrych yn hollol wahanol yma ar y campws eleni, lle gweud yn sicr fod unrhyw cefnogaeth sy'n angen i chi dal i bodoli yma ym Mangor. Yn ystod yr amser am sicr yma, rydyn ni'n gofyn i chi ymrwymo i cadw at Ymrwymiad Cymunedol Covid-19 Brifysgol. Mae'r ymrwymiad yma yn amlinellu'r holl ffyrdd allwn ni cymryd cyfrifoldeb a sicrhau bod ni'n cadw'n diogel yn ystod y pandemig yma. Ynddo mae'n edrych ar y holl reolau sy'n ei dilyn er mwyn sicrhau bod y haint yma ddim yn lledaenu ymhellach. Yr ymrwymiad dwi'n gofyn i chi ddilyn ydy dilyn unrhyw canllawiau lleol neu chanllawiau sy'n cael ei gosod gan y Llywodraeth. Mae'n cynnwys ymhellau cymdeithasol ar draws y campws ac yn y gymuned. Dwi'n gofyn i chi gadw up-to-date efo unrhyw newidiadau sy'n digwydd i'r canllawiau o fewn y Brifysgol ei hun. Os ydych chi'n dechrau dangos symptomau Covid-19, mae'n rhaid i chi hunan nysu a bwcio test a mynd i'r adran profi. Os ydych chi'n profi positif, mae'n rhaid i chi gadael i'r Brifysgol gwybod. Dwi hefyd yn gofyn i chi ymddwyn yn gall ac yn barchus a annog myfyrwyr eraill i dilyn yr ymrwymiad yma er mwyn gwneud siŵr bod pawb yn ddiogel yma ym Mangor. Mae'r Brifysgol ac yn Bangor hefyd yn gaddo i dilyn yr ymrwymiad yma. Gallai'r holl wybodaeth gael ei ffindio ar ein gwefan. Mae hon yn amser bwysig iawn i ni edrych allan am ei gilydd. Am fwy wybodaeth, ewch i wefan y Brifysgol ac i'r tudalen gwybodaeth ac FAQ coronavirus i gael gwybod beth yw'r cyfyngiadau gwahanol. Am wybodaeth, cysylltwch gyda ni ar undeb@undebangor.com neu ffindiwch ni ar ein gwefannau cymdeithasol. Diolch yn fawr am wrando.